¿Qué tal? Aquí estamos en un unboxing. Mi primer unboxing. Bueno, este unboxing es de mi Play 4, que es la hostia sensual. Dale. Vamos a... Apágala, no. Apágala. Apágala tú, no tengo. Vale, dame. Ven aquí, apágala. Y bueno, esto es un unboxing, ¿vale? El unboxing del mando de la Play 4. Sí, claro. Este botón... Este, ¿lo ven? Esperen, este botón de aquí... Joder, tío, no me va muy bien. Este botón de aquí es para encenderla, ¿vale? Este de aquí es para... Este con este... ¿Lo ven? Que la misma querida. Con este juegas. ¿Vale? Con este se juega. Si estudio un partido de nuestros rivales, las Cuervos, nos ganaron. Salía de titular aquella vez y anoté 7 puntos. 7 puntos. No es guay, ni un poquito guay. Fue humillante, toqué fondo. Bueno, vale. Me he estado preparando y este viernes... Este botón se mueve. Este botón para coger cosas, no sé cómo va a ser, porque nunca lo uso. Este botón es para saltar y eso. Ese botón en Minecraft es para saltar, ¿vale? Pues mira, esto es esencialmente el mando. Mira, aquí hay botones. Este botón de aquí es para apuntar y este para disparar. Pero en Terraria se usa el R1 y el R1. ¿Qué son estos? Este y este. Este es el R1 y este es el L1. Sí, no me equivoco. Y aquí está el R2. Este es el R2 y este es el L2. Sí, está. Este es el L2. Vale, los botones que a mí más me gustan, L2 y R2. Que es lo que da gracia, ¿vale? Porque todos son los botones más suaves y más chulis. Bueno, nos vamos a ir a un sitio. Bueno, ya estamos en un sitio más privado. No voy a enseñar mi cara. Esto censurada porque te pueden matar porque me he peinado y eso. He dicho, fuck. ¿Me enseño? No. Vale. Con este botón en The Playroom, si lo frotas, sacas bichos y cosas, ¿vale? Que ahora no lo voy a enseñar, pero que yo puedo. Este botón te indica si pones aquí The Playroom, se pone de oscuras, ¿vale? Y es lo que mola. Bueno, venga, ¿quieren ver mi cara? Aquí la tienen. Que ni me he peinado, ¿vale? Es un troleo, ¿vale? Bueno, y espero que os haya gustado este video y cualquier comentario se pueda agradecer para que haga más unboxings. Al menos 2 likes, solo pido 2 likes para hacer otro unboxing.